Irugita dayto ya panagdaydayaw itinagan iti Dios Ama, iti Dios Anak, ken iti Dios Espiritu Santo. Amen. Iti nagan ni Apo Jesus na imbag nga agsapat ay amin nakabsat iti Apo the Gospel reading for this Sunday iso iti Mark chapter 10 verses 17 to 22 kahit kuman nga ibasa kada kayo kunana ditoy. Agrubrubuat ni Jesus apumanaw sadyay di nagtaray ti maysa a tao anapan kuana nagparintumeng iti sangwanan na ket nagsaludsod na imbaga maestro niya termi dagtap na magunod ko ti biyag nga agnanayon. Apay nga awagan nak iti naimbag kinuna ni Jesus. Awan ti naimbag no dilaing ti Diyos. Ammom dagiti bilbilin, di ka mamapatay, di ka makikamalala, di ka agtakaw, di ka agsaksi ti ulbod, di ka switik, agraem ka kadagiti naganakyan ka. Maestro, insong ba't ti tao, manipod kinaubing ko, tinungpal ko da amin dagitoy abilbilin. Minatmatan ni Jesus asi ayat, ket kinunanaken ko na adamay sa apagkurangam, ingkailako dagiti amin na sanikwam, samo ited kadagiti napanglaw iti paglakwam, ket addanto kinabaknang mo sa dilangit. Kalpasan na, umay ka, sumurot ka kanyak. Idi na isaw ni Jesus daytoy nagladingit ti tao, ket sililiday apimanaw agsipod tanabak ng unay. Inwaras ni Jesus ti panagkita na okay, patingga jay kunan di jay nga idi na isaw ni Jesus daytoy nagladingit ti tao ket sililiday apimanaw agsipod ta nabak ng
unay. Ti grasya, ayat kental nangagtaot ken ni Apo Diyos, iso ti madday ti tunggal may sa kada kayo, manipod ita, inggan at inggana. Amen. Habsat ko iti Apo, kunak nga iti nang pabaknang, iti nang ited kadagiti ado ngaglaplapusanan a bendisyon, ket awan sa bali no saan nga ni Apo Diyos. Hanaya, dya mo adda dagiti, dya nga iti teksto tayo nga men, ket malagip ko iti maysa nga pasamak, nga no saan, okay, nga no adda dagiti, nang nangruna dagiti, naganak ket pumusay da, ket ado dagiti sanikwa, kinabaknang nga mabalin nga ibati da, anya ti maaramid, adda da makunkuna nga isagana da nga testamento, kasuratan, nga no saan ket sadyay i binsa-binsada no kasanong nga mabingay-bingay ken sinno dagiti umawat kadagiti mapanawan da asanikwa ken kinabaknang. So gapuna nga adaya ko nato iti English nga last will and testament. Ket no malpas iti punpon kada isu amin kadwan na ti abogado kasauna dagiti nabatbati nga kabagyan wenno kameng iti familia ket pagsasaritaan da no anya iti nakalanad iti dayjay last will and testament. Ket maamuan da sadyay no anya dagiti tawiden, anya dagiti bingay dagiti kamkameng iti familia. Iti teksto tayo, may isang lalaki, may isang tao tinapan ken Apo Jesus ket ti saludsod na anya iti maestro ko na naimbag nga maestro ko na anya ti aramidak tapno magunod ko ti biag nga agnanayon. What must I do to inherit eternal life? So dahito nga tao kahit na nga maamuan babaen ken Apo Jesus no anya dagiti rumbeng nga aramidan na tapno iti kasta ti ama sa dilangit tinailangitan nga ama tayo ket ma-influensyaan. Kasano nga ma-influensyaan? Kayat na nga maamuan ken ni Apo Jesus no anya dagiti rumbeng nga isagana na. Tapno agbalin nga nakayayo iti sangwanan iti nailangitan nga ama tapno iti kasta tinailangitan nga ama ket maayayo nga mangited iti tawiden daytoy nga tao. Hanlaing nga dayjay no kitain tayo dito ket jay tawid nga kayat na nga ited tinailangitan nga ama ket saan nga datay sinsinan haan nga kinabaknang haan nga sanikwa nga dakkel wenno nalawa no dikit anya ti kayat na nga ipatawid ti nailangitan nga ama kenkwana kunana ditoy biag nga agnanayon. So, he wants to influence the Heavenly Father. He wants the Heavenly Father to look at him as a good person deserving to be given an inheritance. And the inheritance that he wanted this Heavenly Father to give him is not just mere possessions of wealth, but he is asking for an eternal life. So, tikayat na agnanayon abiyag titawiden wenno ipatawid ken kuana iti ama nailangitan nga ama. Yung may bagak kada kayo hanayang kunatayo nga tawid or inheritance. Inheritance is a gift. No titawid hamo nga masapol nga ituggedan sa mo nga masapol nga itrabahuan. Taapay day takit maited ken ka agsipod ta ipatpateg na kadayjay mangipatawid no minsan hanga gapo nga kameng ka iti familia no dikit di gapo ta dayjay kinaimbag iti addaan sa nikwa nga mangipatawid iso tinangtignay ken kuana tapno ited na dagitoy. Ket no kitaan tayo dito nga tao nga napan ken Apo Jesus anya ti aramidak tapno magunod ko itagnanayon nga biag. Ano kitain tayo awan ore anya iti aramidan na ket iso na yanak nga managbasol akas mutlaeng ken ka kansyak. Nagpapada tayo amin iti sangwanan iti ama
nga saan tayo nga kameng iti familya na. Ket no saan tayo nga kameng iti familya tinailangitan nga Ama, anya nga iti manamnama nga tawidan tayo. Tik ano man, haan na pa'y nga maparagsak saan na nga may ayo tinailangitan nga Ama, babaen kadagiti aramid na ken uray pa iti napintas na imbag nga biag na. No dikit di, okay, dadya kinamanagbasol, dadya kinarugit nga daken kwa na, kinadaken ka, kinadakan nyak, isuda dagitoy iti ad-adda nga mangyadayo kada tayo, iti dayjay na ilangitan nga Ama nga mangted iti tawid nga biag nga agnanayon. Anya ti bagbag kada kayo kakabsat ko iti Apo. Awan ang arod iti naimbag nga rason, awan ti makagapo, no apay nga ti nailangitan nga Ama, isurat na tinagan mo nga may sa nga makipagtawid iti agnanayon nga biag. Apay agsipod ta, managbasol ka, nadakis ka, agsipod ta saan ka nga maikari akaming iti familya na. Kamanyan nga nagimbag ti Diyos, tinailangitan nga Ama tayo. Apay, agsipod ta iti baet, iti kinamanagbasol, kinasukir, iti tunggal may sa kada tayo. Ti Diyos, nailangitan nga Ama tayo, kaya't napailaan nga maisurat kumamit janagan tayo, iti dayjay, testamento nga no saan ket ibagana, kaya't na nga patawidan ikan sika iti biag nga agnanayon. Kaya't ti Diyos, numampay na isina tayo kay iti pamilya na, kapo iti basol, kaya't tinailangitan nga Ama tayo, nga alaen ken arakupan na tayo matlaeng, iti na isang sangayan nga kinamanagayat na tapnog balin tayo nga kamang iti familya na. Inaramid na dayta, ti Diyos na ilangitan nga Ama, iso tinangaramid iti pamuspusan. At babaen ti sakramento ti bunyag, awawison na ti tunggal may sa kada tayo, na numampay managbasol tayo, numampay gapo iti panakaiyinaw tayo iti basol, manipod ken ni Adan, panagbasol da ken ni Eva, ti Diyos ko na dayto iti pamuspusan. May anak ka manen amabalbaliwan babaen ti sakramento ti bunyag. Ket iti sakramento ti bunyag, hanaya, we welcome, kuna tayo, we make the announcement in the church. We welcome the new member of the family of God. So we sing, welcome to the family. So, nagpintas. Hanlahay nga dayjay. Ti Diyos nga mismo, iso tinangaramid iti pamuspusan tapno dayjay kinarugit, dayjay kinakilo, kinamanagbasol nga adda kada tayo, maakkuban, mapakawan. Kasano tinaramid na, inted na nga mismo ti kakaiso na nga anak na, ket babaen ken Apo Jesus, napakawan dagiti basbasol tayo. We do not deserve this inheritance from God. And yet, out of His fatherly love, He has forgiven us through our Lord Jesus Christ. Idi nga nabunyagan tayo, nagbalin tayo nga anak na, ket nga rod makipagtawid, iti pagarian na sa dilangit. Kasano nga mataala tayo, iti tawid tayo, nga biag nga agnanayon, babaen laeng, iti kinaimbag, iti Diyos Ama, ken Apo Jesus. Agyaman tayo ken kuana. Awanan ti rumbeng nga aramidan tayo. Di question na anya ti aramidak. Ay kat awan ti aramidan tayo. God did it all. Our Heavenly Father. Tinaimbag nga nailangitan nga Ama tayo. Inaramid na iti amin para iti tunggal may sa kada tayo. Dahito tao nga napan ken Apo Jesus. Anya ti aramidag tapno magunod ko ti biag nagnanayon, kuna ni Apo Jesus ken kuana, well, tungpalam niya ti kuna ti bilbilin, the Ten Commandments, and Jesus cited the Ten Commandments, anya ti kuna daytoy tao, ay, manipot pa'y kinaubing ko akit, na tungtungpal kon, inararamid ko dagita. Absat ko iti Apo, san aya nga no, minsan ket kasla tayo matlaing iti daytoy nga tao, sometimes, gapo ta dimbakkel tayo iti simbaan, gapo ta datayo nga nabayagan iti uneg iti kapilya, we think that our being in the church, our being active members of the church, our ability to give so much for the church, no, minsan kasla ko na tayo, makaanay dayto yan. But actually, absat ko iti Apo, no kitain tayo, no? Mabalin nga
people will be impressed. Hindi nga, oh, yan nagsingpot dito yung tao. Ay, Kristiyano dito. Because he reads his Bible, he goes every day to church, nasapa pa yung agatendar iti Bible study. Sometimes people, our acquaintances, our friends, kunada, oy, nagsaya at dito yung tao. But will that be enough to bring you or to give you, will that qualify you to have the inheritance? Habsat ko iti Apo, inbaga ni Apo Jesus daytoy, ngem, no kitain tayo, at dapay hanlaing nga dayjay commandment 4 to 10 tinted ni Apo Diyos kada tayo. At dapay ti commandments 1, 2, and 3. Anya dayjay, ti focus na iso dayjay relasyon tayo ken adda nga ugali ken kababalin tayo iti nailangitan nga Ama. Awan ko mati sa bali at Diyos mo iti sangok. Sa mga usaran itinagan ko iti baring-baring. Lagi pam ti aldaw iti Apo tapno sanctificarem. Habsat ko iti Apo. Ti panagserbi ken panagdayaw ken ni Apo Diyos. Ket kunakman nga iso iti karigatan nga aramidan ken tungpalan iti tunggal may sa kadatayo. Taapay agtaod dayta iti kaungan iti puspuso tayo. Ket babaen ti bukod tayo nga kabailan saan tayo nga maited iti panagtungpal kadagiti imuna nga talo nga bilbilin nga napnuan iti kinasinaw iti panggap na santuan ken nang nangruna awan iti panagliway tayo kahit kung sa awan amin tayo kunarod ni Apo Jesus awan iti naimbag no dilaeng iti Diyos. Kaya nasawan, saan tayo gayam nga kabaklan? Ado dagiti pagkurangan tayo pay laeng dumampay. Tikas iti dayto nga tao tayo muna umanayan dayjay panagtungpal na kadagiti bilbilin. Kuna na pa'y pagarupan ti daduma, kay nga ado iti kinaba nang nangamin dayto nga tao. So gapo na nga, di ko na ni Apo Jesus yung kailako ay kat pimanaw nga sila ladingit. And sometimes, I would like to talk a little also about wealth. Well, wealth is a gift from God. But Jesus warned, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for someone who is rich to enter the kingdom of God. Mark 10, no ituloy tayo nga basahin dahil iti verse 25. Apay nga problema ti kinabaknang. Habsat ko iti Apo, no sikakit na paraburan ken na bindisyonan, iti na materyalan at kinabaknang. Ket usarem dayta nga bindisyon iti Apo, tapno mausar para iti pan nakaidayaw ti Diyos ken ti panagserbi iti padam at tao. Kabsat ko iti Apo, natungpal dayjay panggap ni Apo Diyos apan ang usar mo, kadagita nga bindisyon na. Ngem, kasano nga dagiti kinabaknang, ket agbalin nga problema ken parikot uray pay kadagiti Kristiyano. No kitain tayo aduma dagiti anak ni Apo Dios nga nabindisyonan iti kinabanang adda ni Abraham, adda kan ni Job, ken addo pay. No? Ngem ti makitak ditoy, no? Ken daytoy tao idi baga ni Apo Jesus ingkakit ilakom tinaglakwam ited mo kadagiti na panglaw. To this person, the man who approached Jesus and asked, what must I do to inherit the eternal life? He cannot depart from his wealth. Kenkwanat napatpateg iti kinabaknang ket saan na nga mabalin nga pagpanawan daytoy saan na mabalin nga ited. Isuga po na ti kinabaknang na iso ti adda nga pagtalkan na ti kinabaknang na iso ti adda nga napateg kenkwana. Absat ko iti Apo, ti kinabaknang bendisyon. No usaram dayta ko nagtatay, pagserbi ken pagdayaw ken ni Apo Dios, well done, napintas unay. But, it can also be a hindrance for you to enter into the kingdom of God. Amoy ti kinabaknang no, minsan isupay nga iti mangpadakkel, no, dayjay ko na tiruangan ti langit ket nailot, basik dagiti mapan. Ay kano nagadot ti awit-awit mo kinabaknang, how can you enter? There is no way if you would attempt to enter into the kingdom of God through your wealth.
The only ticket, I'm sure, nanginang agpaiso, iti bayad, iti mapan sa dilangit. Ket ni kanuman, saan tayo nga mabalin, nga itaggedan, han tayo mabalin, ti mangsapol, saan tayo mabalin, iti ure ornungam amin nga addaken kan nga kinabaknang. There is no way that you can buy a ticket that will bring you into the kingdom of God. But I tell you, dakkel na balor, nangina iti naibayad, tapnulaeng sika ken siyak, ited ti Diyos dayjay tawid nga biyag nga agnanayon. Anya tinausar, saan nga balitok, saan nga pirak, no diket di tinapateg nga dara ni Apo Jesus. The precious blood of Christ was shed on the cross for you, for the forgiveness of your sins. And because Christ forgave you your sin, Christ cleansed you from all this unrighteousness and sins, ti Diyos Ama, out of His being a gracious and loving God, forgive you and now gives you an inheritance. You become an heir, an heiress. And what is that? Eternal life in the kingdom of God. Awan gayam ti mabaling nga usarin tayo. We cannot afford to pay our way. In fact, so many people today, ti pagarupan dangay kat, agsangsang petak, no tong palag, dagiti sa nga pulo nga bilin, ay kat, mapanak to di pagarian ti Diyos. Ngamahan tayo mga kabalan. Iti mutlaing sa ni Apo Diyos, iti Santiago, kunana jay nga, uray pa no na tong paltay ti waluwin, no siyam nga namiste ti maysa, awan mama ay nadayjay. Iti libro ni Propeta Isaias, kunana, dagiti uray pa'y kasano kapintas, dagiti aramid tayo, iti sangwanan ni ti tao, kunana, iti sangwanan ni Apo Diyos, dagiti kat kayarigan na iti narugit nga nisnis. They are nothing but filthy rags. Galatians 5:4. No tarigagayan tayo, iti mapalintag, iti sangwanan ni Apo Diyos, babaeng kadag iti naimbag nga aramid tayo, kunana, na ilaksid ka iti parabor. Meaning, you have fallen from grace. Kabisat ko iti Apo, naglawag, iti bagbagakin ni Sorsoro, ti sao ni Apo Diyos kada tayo tata. You want to inherit eternal life? That is not for you to work on. God, in His fatherly love, sent Jesus to work that for you. He did it all. Ni Apo Jesus, inaramid na amin para ken ka. Iso tinagsagaba, iso tinatay, imbis nga sika. Imbis nga sika iti may lansa, imbis nga sika iti may babain. Jesus took it all. Siyakon. Isuway nga kung natin nga nagpintas na jay, instead tayo ken Apo Jesus, tinarugit ken nakababain nga biyag tayo, pakasaritaan ti biyag tayo, anya ti inted ni Apo Jesus kada tayo, okay, akin na yan, kukwak daytan, iso ti nailansay ti krus, iso ti natay, ket inted na iti biyag na nga nadalos, inted na dayjay kinalintag na iti tunggal may sa kada tayo, and so we have that inheritance. Namaen ken amu tayo, sigurado tayo nga makipagtawid tayo iti biyag na nayon. Saan nga gapoy tanyaman nga ramidan tayo? No diket gapo tati Diyos nga ama tayo sa dilangit, ipatpatig na tayo. Inted na oray pa iti kapatgan ken kuana ti mismo nga anak na, and Jesus paid it all for you. Hanaya, so gapo na nga, no itangarod, dayjay gayam ti inaramid ni Apo Diyos para ken ka, dayjay gayam ti inaramid ni Apo Jesus para ken ka, tapnulaing maikari ka, dayjay kunak nga, ken maisurat tinagan mo, ijay maikan iti tawid, ay kat agyaman tayo ited ken aramidan tayo ti aming nga kabalan tayo, nga mangipakita iti intay panagyaman iti Diyos, ken Apo Jesus, gapo iti dayjay tawid nga insagana na, nga maipaay kadagiti amin, nga nasapulan na, amin ngagtalek ken mamati ken kuana. And so all praise and thanksgiving to God, be to God for His love, for His for the inheritance that awaits us in the kingdom of God. Anya ti aramidak,
tapno magunod ko, agtawid ak iti biyagang nanayon, awan iti aramidem. Jesus did it all for you. In faith, you will have certainly that inheritance, eternal life. Tinagan ni Jesus. Amen. Tal na ti Diyos amang dagiti so amin na panagkaawat ay wanan nanto ti puspuso ken pampanunot yo manipod ita ingana. Amen. Nayat a Diyos sa mami nga nailangitan, tiday ti manan nga agsapait den mi tinaimpuswa na panagyaman ken ka agsipod ta na imbag ka titunggal may sa kada kami. Thank you Apo iti daytoy gundaway nga ingkam manan nangagan iti saom. Saom Apo nga mangiwanwan kada kami, mangitsurot ken mangibagnos kada kami iti panagbiag mi. Bendisyon nga rot titunggal may sa kada kami, agyaman kami Apo anang nangruna ken ka. Iti dayta pan nakasubot ken pan nakaisalakan nga naipaay iti tunggal may sa kada kami babaen iti napateg nga dara ni Apo mi nga Jesus ket ita na pasigurado kada kami nga makipagtawid kaminto di tagloryam iti biag nagnanayon. Thank you Apo iti dayta nga kinaimbag ken kinamanagayat mo. Apo Diyos, iti daytoy manan baro nga lawas iti biag mi, dawatan mi tagtultuloy nga bendisyon mo titunggal may sa kada kami, idaldalan mo dagiti pampanunot mi, tulungan na kami kadagiti aramid mi, ken nang nangruna Apo, sapay tadagiti sa wen mi, isuda kuma kadagiti makatulong, isuda kuma dagiti makapapigsa, oray pay kadagiti tattao, nga day taglawlaw mi. Pakawanan na kami Apo Diyos, kadagiti adu nga labsing, kadagiti adu nga babak ken basbasol mi ken ka. Nakapoy kami, ngem agyaman kami Apo Diyos, tanaayat ka na kanayon nga mga rakop kada kami iti ayat mo, ket pakawanan na kami, no awisan na kami ken ka ket agsubli kami ken nagbabawi kami. Minsan pa'y Apo, iti adda nga mapaspasamak kada kami, mapatpadasan mi nga nakaro nga pandemya, at tultuloy Apo ti panangikararag mi ken ka, tadaytoy kadi ket agpatinggan, daytoy kadi ket agsardingan. Thank you kadagiti sirib, dagiti medical professionals, dagiti scientists and researchers, isuda Apo, nga tumulong tapno kita inda iti pan nakaparmek daytoy nga kabusor nga saan nga makita. Bendisyon ng ida dagiti medical professionals itdem kadakwada ti pan nakasalaknip ken nang nangruna iti naayat a puso ken naragsak a panagserbi ken panangtaming kadagiti tattao nga daan iti ananayen. Bendisyonan na kami, bendisyonam dagiti kamang iti familya mi, oray pay dagiti adayo kada kami. Tinagan na po mi Jesus dagito iti dawat mi. Amen.
Awaten nyo ti pamindisyon ti Apo babenda ito ay adipen na. Ti Apo bendisyonan na ka ken salimet-metan na ka. Ti Apo paranyagin na ti dayag na ken ka ken itden na ken ka ti grasya na. Ti Apo itanawag na ti rupa na ken ka. Kadikan na ka itital na. Amen. Amen. Amen.